po nilimena bang humborsing ronghang lapen nilidak dongkam mukam DTSC komiti long nili alam jai sarpulo lapen lasonak thak pini labang so kaching vai pon along ni tumolong man pengpen alang ni tum alhi sarpo sonsi chaphat ponlo la selang ni phan pachini ponpo ladak DTSC long president ke hai khonsing teron lapo alang li hilo lapen lasonak thak singa chitong dundulang itum 20 estinong vothalang so elisiang kang along alang li ke yudwing anara president lo ke hai division B lason taxi na chitong dundu thulang li tumolong bitung constituency long alang li ke assistant general secretary ke hai mohantimung alang li tang chitong lo lapen lason taxi dak dongkamung kamalong alang li ke DTEC long alang li ke vice president alang li men Joswell Hanse lasi just met pen itum pinong we labang so chingki chingwai pon mate tokso long bang athe pialam bang kela pulo non ke bang ji chitia chiklo tarik trokor ni litum APSLC harat mai PKB ponji lake lang hempi pathok klam long di hala bang sor ni ka dogo ve kar beng long ras tum stame nang litum ka chetongon pedie phandame ni tum la bang so lam pen tum ala tokso long mate chingki than pon long nang litum han nang ka cho phaponia lam aputhak pachini ponpo lapen lasona taxini tum kache song ponang ya kenang sor lake give and take policy litum labang so arona bang itum kakam khe kache song labang so apu thak kroi kre lam ta matching bai ponpo lapen litum long dolang itum siksidul area lo ilitum long open for all ki bikok labang so puthak alam bo same nili chingwai ponpo lapen nitum labang so puthak alam kapathan ponji nili chuning ri ponji lake alang li khonsing teron alang li phansi nili labang so alama puthak bang than paklari phansi nili chuning ri lo alang li phan kadom kadwenda lalo pinungwe nitum labang soja mekedeng bangke lalo itum la non tarik trok mo pa alang li poteng sini ta puyon po labang so rat amai pi bilo labang soja mek alam si tum san po ahol nitum la SDC tum da narbo o kedam tang hup same social media long di itum phanang ki pudo nang tum border lam chini inde yan de pusi tum hane pudun kali magalang di stame non tarik trok abangke ilitum APSLC Central Committee pen same hadak ilitum asar tum ahok pet alam halai tum hanang than po la bordering aputhak koson si itum chumang la pen itum karbiara tum dak ning kachi so sedai mala halam details alam nang than po hadak saraba nasi hada solong itum chitong SCK me karbiang long ara tum hada nili chuning rilo is west karbiang long apen dimhaso pen seme nang chitong SCK me athim hadak itum clear alam itum hadak arjulong lapen nili pudam itum kopia posila tum nang ke jong wer mala SDC tum de tum han kaita bordering alam chini de nasi rak chini de ka chini dunja bang ke la hello hadak kedam tang hut pustame himonto wangi pusi pudi hadak halang hem philong pendel ke mbok hadak give and take a policy aputhak alang tum ninje pakliar phansi bai pulo a committee ja senglo pius hajurika men pensi ke senglo stame hadak alang tum ke dam tang hup stame hadak do theke de lo meeting amai bang asila halam da main itum non la 6 arni bange itum sarpen clear ponpo hala so long le itum han la block 1 block 2 bang ko PC nang ke claim piden ma di la sam government atum la halam aputhak arjui plute nang le tum la 6 tarike bang nang chitong pet sigi melo nilipen pui bangke lapen bopen e sondola alang ni ninje la bordering alam lo di itum ke ko penta mane itum phanang ki thik pido 1951 di hala so demarcation la so karbiang long 10434 km along lege tum mane ki thik pido lapen 6 dula long pusta me itum long paragraph 3 long sedak tok dak lo len long le hem phuke tum tribal atum putum hanang tok pidak lo la si hadak paragraph 3 a long lang lo te tum la tum len lo ka chibunai la hai ron tum phanang ke thik pido la hai lam pusame tum la so tarika ni si clearly pen tum chinik po la se nilhin pen nona ko bang kela pan se than po mo alum so phi pine dolang pute angko ni de clear thurbo to dang li phan itum phan hok pet klar dak pen alam the puthak na melang lian ninga klong alam ben alang li labang so tok so long alang li chathan pon lo la thon la son dak taxi litum long labang so tok so long ni li ga chaphat pon along alang li manpeng ke thepar piglo alang li ke PSLC long la dak alang li ke west karbiang long along langdam lo prota alang li ke youth ahin ka president lo la se alang li pen le puthot itum nam ther ji pon thulna
Kardom alang li spokes DTC long lamja sarpo kahai phansita apornai pipot aprangsi nili kipu ba alang kapaklar dak kaniyak pon kang tungbang la hello je border issue puthak bu bangala ke easy ge moni tum en ponang ne ako social media long tapupu oi PHLC bang atum phan bangge pupipik je ek sorsat tanang nak titi ESC tum tahedi border issue puthak nang tum ekdom ke claim nun pangwekrang krelo damtang karbirong supilong ta give and take a policy nitum youth tumpen sisi tumpen lapen always angkang nitum chesong pon lo lapen la so akache song a join ni pensi hadak aka adho tum la BJP RSS long a cherab dun dong bang phutum bang nitum phan case nang pile la ke damtang phoi thombak dolo nitum hearing damtang Bikram Hanse ke hai tadolo lapen nili hoi bang tadolo khlasuhut lapen kursing timung ke hai tadolo lapen la ala papuram terang la hei tum khlasuhut ampeng ke damtang la so akache song along metheng tom odet pupena jok ni tum phanbang la so kes ni tum phanang pabon ponlo ningdu galam so alam the puthak piniar ni bangpa katum ta kladak alam the chini duk ba chining tung duk la pusona tum ta do ta hai mane la se pinungwe bang ke thandak lo give and take a police puthak bang strongly condemn lon tum nitum ge halatum along chekroi dunde je Assam pen nitum jitu mane Pijus Hazarika jitu komiti along pusita me nitum aphan Meghalaya along nitum kipining tawe kenang kelong nang ji tawe det mate di nitum alang tum pen kopisi kaching wai ni kenang sot ke dupo border issue puthak pulutang te chingki wai putang te da council along ta CM tum do ka di CM tumdo lapen dak MP MLA putado la sila tumangbong let chingki je than pusita me la ke la tumangbong ta klar dak sai claim unji la sini hin pen bangalang tum phan ki pudun kang tum karbing lo autonomous council avanta la so puthak bang easy and edet nangji la ke party isu ke leader ke mati di la ke all karbing lo lampina la sada ka to nu ke du tum bang ke jongsi KRIP ahok binong ba Police sita me hadak hadi police station sita me BP da prang nang bo lapen hadak ke do ke thak tum phan sita me kupima akenang sot arju chardang bo la non ke do bom la 20 nong wathalang so LA la BJP pen ke haidung rupsing teron sita me thik la son thak song si Assam pen non nitum ke andar Assam si dudun lo tema sita non por ni anta nitum 1951 district long popen hala sut ke tha alam wang wi ke matidi Meghalaya tumta 1972 di alang tum Meghalaya state nang long lo ampen Khasi Hills, Jaintia Hills, Garo Hills alang tumta district chedorep lo a council dorep lo poifi sutame laso non longle karbing long pen ni tum Meghalaya angbong thang alam awi laso alam the non ang keklang bang ke nut bahai ni ki pui bang le BJP ta polisi lo damtang la Manipuri tum along thek dam long lo ke mati di Manipuri aklai shedi jalaso alang tum ni tum phanang khai so phanang lang un big BJP tum bang ke la bang rat tum bang chini nengi la bang asini tum give and take a policy ke ni tum ke kroidun de binong lo li tum phan sita me khai balongri kaching hon a farman nangli tum jong si ke chetong kang tung du ba ning thiret penang chetong dun ning hang bulotang te lang hem philong nangli tum nang chetong dun pet se ke mi asini tum DTC pen hoilo ba PHLC pen hoilo la sinali tum phan ngachu ningri ke la helo te nil hin pen lan chalo chorolo alangli ake hai dimension be alangli ke dak 20 nong sti uthalang so alangli long you the president lo alangli phan chorolo asona thaksin tum long nang chetong dun ko pai ke me pen alangli nang chetong lok bang ke hadi ase alangli fundamentally ke hai mohon timung la ke bithung reng thama along alangli ji is assistant ki balo somehow secretary lo ase alangli fundame thi hek pen mane jumesen alam la bang so puthak ka chu phap pangjang alam the bang rar pan than poni phan sin lin ben chuning rila to kardom pu alangli DTSC spokesperson alangli han samai niliphan lam thegi jai porang pipor alangli phan samai nilhin ben churola nilhin pen kethan bonji pu bangkalap son lo nilitum la episode songolong bang nilitum ka charap dun bang kenang solo la si non lang hempia long nilitum 6 dole awareness
KBG lapan la se haladak ilitum la border isu halai hui ilitum kacerai kom border kacerai kom nangji la hai hui bangke ilitum akenang sot la se ilitum mithang 6 dollar long ri bangke ilitum kacerai kom bangke ilitum akenang sot la si ke don karbeng long ora phan pusame nili chuning rilo la si nang litum pusame la bangso a meeting amai kibipon ji arni kacinia tum an ke kidun eji kacerap kacitun eji phansi kedona phan same chuning rilo lapen ilitum karbeng long along MP MLA lapen CM EM hai hui ta ilitum karbi tum sikong lo lapen karbi tum sai delo lasi alang litum pusame itu malong ribang nang kerai pi pangwe krang yo ini si ilitum pinial nian ta chesong nang bom lo ilitum asontin pusame asontin ki song pusame ilitum chesong nang elo lasi moi prang lai hui akisung bang ka chesong jok flot ji phan bang ke ilitum non ephoi amut pi ben ilitum ka chesong thebji phan si ilitum kabor ilo lapen kidon kar benglora tum pusame nalitum nang cerap nang chito dun thebji phan si lai pesar se song long ke bang peji phan si kidon kar benglora phan same chuniri lo lapan si nilam thejai cholo to churulo ake hai mohon timung alangli puthot alabang so tarik trokarni alang dilang hem pialong rat armung nanga chetong donji cho phapang jang alam the nanga tham the pot alang ni phan churulo lasonak taksi halai litu malong nili ke hai dak nongkamukama DTC committee president pan arjun tung halai litu malong 10 seat kibikok la open for all labang so puthak nang li rat pan puthot klar dak pan pachini 2000 nang li phan nili apor pen nang chuning rithulo mesen lo bangke alam bangke tum 60 area bangke tum karbiang lo ha 60 lo bangke dake reservation abe lage chini lor sime clearly si tok dak lo dake reservation abe boro tirel council bangke hadake reservation do 40 seat ang bong pan tum 38 bangke reserve lo 4 bangke nominate lo 6 bangke open for all da bangke la tirel council fan la ha asi itu lo bangke la pusona abangke ni de la 60 long pur etc nang tum theklong le la reservation pu bangke asinon la arlo song tum bangke bunai bori la constitutional amendment pu do la ningkan sometime pu seta to ha sometime la constitution la sokilar do amendment asolong bipon ko to de na pu bang sini tum ka phere bang lo hadagang si non bang 123rd amendment lo mati da bangke theklong le la mola se 123rd pena BCA option amendment dolang pu hada bipon ko na pula anchana lo semen non ke thekdam long bang tirel council pulo telake kar beng long bang ke dake reservation pu bang ke theklong le boro tirel council bang ke do he open li pulo mati la se la open for all pu bang ke itu bang ke kroi thek thilata se dam tan tum chi song lo mati di la bang so kutha ke avive po se non kape duji matha tha ni tu sungse ma di kabe dar hormu se kape duji non open for all pu we putang de la hada bang ko PCG binai ma non la kenam tang government ala arlo song dum la 2011 la so ikor la bang so kaino na ikor la bangke tum pujam sime e metha long ri non dai tum border issue ban se ga char bonang ji angring thidung lamti si angko non bangke ke jor thuji ki pi thuji bangke la bangke awe be hon mu ka pe do bangke la ke ning oi binong lo kam khit thib lo la pen kroi ta kroi nang ni tum bangke ni dake itu masih na paragraph 20 long sip tok dak lamati dake tribal area pula tribal pu gomalo nali nili peninglong khaya so tu man se tribal lo dake mane ake che ke be kuna so phangke tribal pon pilumati ko tu man se tum sit cap pek poningi di open for all pu dake chikro mane ang theka lilumati lage itum ta no ne khai chan bomi matha se na along le situme bihek mati 10400 square 34 km pen thalumati eto munit itu munit chancil mante munit chanji di along le ka kam kilo manti la suppose la bangke mu pangalang din nangkar ju peklar pantha bola malai lo dom 60 la condition la 60 lo bangke ituma karbiang long pa di mahasa phangke ave dake la poson sit pek boni puta ave reservation pove dake only for tribal area pulo dak se tok thib lo la sila bang tum chini pame sime la pen mohejong ala sabsu nili edun thuchet po border pulote along le pulote kar border de long le lo mati di da arlus da me long le lo mati tame non pinya ni tung la VGR long le tapi polo tung cerai kom deke da lage itung karbiang long si dulu lagi 10,434 km arlus si dulu tame non dak VGR borbil utor borbil long le pipotum
ci protection te kheda ke raja kheda ke hada len lu si tu hana pilomati paragraph 3 long se me thang len la konsil itu bang ke me thang ma si len lu ci bunai ning pu hada ke tok ang dulu aron ang tok pi ang lu tapi nona bang ke lahai ta tum ci protection se hala kedam tang hala SDC government bang ke tum han me judun nang kar bok di border ci raka dum de border long ar si dun ma ci sondun ma pu senai pu hello men itu ma sar pu wer lo la pipon ma itu ma tribal pen itu Karbi Anglong a border no along lechot ma non isilam Nogang district Golaghat district long tilum taring koi nang kilu tang la so long le tum pipolo cherai theng hede di halata arjumi mi sen lo di arjunang kokpo SDC tum ha halata helong le gali man te la me khala de dang block 1 block 2 long le ma haputa bang kilim taring koi nang kilu lup wala bang chima tha the la si nilipen pachini thui bang la lo la si tarik sok ani bang ke kadu ko be anglong ane Karbi la pen khai so du man ke chetong pelona a hok alam hadak itum arjudun na itu masaratum bang lecturer mesen tum wangi asi lin pentala pansi thanun thek chana lo to tang te lang li phan ta me klar dak ben itum han ili kar ju teng pen lang li nang than thek la pen ka ra da phan ka pachini thek pon ni le lang li phan churulo asonak taxi ni lin pen ta me son son ni lam ni li thevet pustamen ni li thekhedet pustamen ni li thevet alam ben ni li ningje poning tung la bang ke puthot lam chi rui son si man det posita me non APSLC pen lang hem phialong chitia chiklo tarik trokarni labang sorni long bangke Karbi Anglong atokan no east west dimasau penta me rat det mate Karbi khei mate inglong arat kaching hona rada tum nange bar pen halamang so dimolong nanga cerap citu pen muluk nanga cepa ong la pen itum keso la pen Karbi karbak arada tum ning isi do vet lang epeng vet si do lang pu ang tek nanga cepa klaing phan ke lang hem phi long pathu kam long si ka dogo veta lira lon pen ning isi ding thin isi pen hala dak ka che song long nang tum nang ar jab dun pen mayar digi pi la pen mai APSL si aja kong kapang tang la so ang tek cepa klaing phan si ka dogo ve phan ta me chu phat pan lo la pen la sonak thag isi pu thoni li ning do kalam da ning e poing tung itum Karbi Anglong long itum West Karbi Anglong posta me 20 nong sti wathalang so elisiang kang long ta me litum long MLA dulu alang li rup sing teron ke hai ili tuma phan hala dak suluk so dak do ko ka phit posta me ke so yan ka char but heglor ko mane labang so nang pachar but du da bang la haya pu thak litum long ke do kok pena jog alang li police nang hala dak outpost ki bi bedet police a phai ki biam de det labang so pu thak posta me ni li labang so tok